Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si ngikuti kebaktin Minggu enda, aminna secara fisik pe la kita jumpa i rumah Tuhan si badia, tapi kita ibadah i rumahta masing-masing, ikataken kami mejuah-juah. Perpulungen Tuhan, momo kerna perdalanen bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, banci sinin momonta i bas WA Grup Pelayanen GBKP Depok Lenteng Agung. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia. Kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Amin Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Yesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Perpulungen, mari ras radu ras kita kerina tedis. Perpulungen, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, ayat 1 ras ayat peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mempengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kita itadingkenNa melumang, reh nge Ia mulihken ndahi kita. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, ibuat i bas Masmur 17 ayat 1. Bagenda katana, Pertoton Daud. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren, perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 279, bait 1 ras bait 4. Kam kap Dibatangku. Alu mehamat ipindoken kami perpulungen kundul. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa, nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la kusabar i bas nimai penampat gegeh si ipadankenNdu. Genduari salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sebab kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakuken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku, peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah ende-endenta PKJ nomor 37, bait 1 dan 2, Bila Kurenung Dosaku. Muhammad asa bancina ipindoken kami perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin pe enggo kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 391, bait 1 ras 3. Anem dosa mekelat megara. Perpulungen enggo banci kam kundul. Gundari seh kita bas pengogen Kata Dibata. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14, sibacaken kari secara antiponal. Iogeken kami si diberu ayat si ganjil, kam si dilaki ngogekenca ayatna si genap. Masmur 27 ayat 7 seh 14, bagenda katana, "O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku." Nindu, "Mari sembah Aku," ningku, "Minter aku reh, Tuhan." Ola Kam cebuni man bangku, ola Kam nembeh man bangku. Aku suruh-suruhenNdu, ola min aku ipelawesNdu. Sabap Kam kap penampatku, ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu. Arah dalan si salang babai min aku, sabap nterem kap imbangku. Ula endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku, maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Jemaat yang dikasihi Tuhan, sebelum kita mendengar dan menerima kebenaran firman Tuhan, mari kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Bapa Surgawi, Bapa yang senantiasa mendengar kami, mendengar seru dan doa kami anak-anak-Mu. Kami bersyukur untuk waktu dan kesempatan boleh beribadah kepada Tuhan di hari Minggu, hari Tuhan ini. Bapa, kini kami sedia untuk mendengar suara Tuhan, isi hati Tuhan. Berbicaralah bagi kami, Bapa, dan biarlah firman-Mu menjadi kekuatan, penuntun, pelita di dalam kehidupan kami. Pakai hamba-Mu, mampukan hamba-Mu di dalam menyampaikan kebenaran firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, nats khotbah kita diambil dari, maaf, Matius 20, Matius 20 ayat 29 sampai 34. Saya membaca firman Tuhan bagi kita semua. Yesus menyembuhkan dua orang buta. Dan ketika Yesus dan murid-murid-Nya keluar dari Yerikho, orang banyak berbondong-bondong mengikuti Dia. Ada dua orang buta yang duduk di pinggir jalan mendengar bahwa Yesus lewat, lalu mereka berseru, "Tuhan, Anak Daud, kasihanilah kami." Tetapi orang banyak itu menegur mereka supaya mereka diam. Namun, mereka makin keras berseru, katanya, "Tuhan, Anak Daud, kasihanilah kami." Lalu Yesus berhenti dan memanggil mereka. Ia berkata, "Apa yang kamu kehendaki supaya Aku perbuat bagimu?" Jawab mereka, "Tuhan, supaya mata kami dapat melihat." Maka tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan, lalu Ia menjamah mata mereka, dan seketika itu juga mereka melihat, lalu mengikuti Dia. Sampai di sini pembacaan firman Tuhan yang kedua. Jemaat yang dikasihi Tuhan, syalom bagi kita semuanya. Berseru kepada Tuhan. Panggillah Tuhan. Inilah tema kita di Minggu Exaudi ini. Mengapa kita berseru kepada Tuhan? Mengapa kita memanggil nama Tuhan? Jawabnya salah satu yaitu karena semua manusia Saya dan Bapak Ibu, kita mempunyai persoalan. Kita menghadapi pergumulan. Demikianlah dua orang buta. Ketika Yesus Tuhan kita keluar dari Yerikho, kedua orang ini mempunyai persoalan, mempunyai pergumulan, yaitu ketidakmampuan untuk melihat, mata yang buta, kelemahan jasmani ada pada mereka. Tetapi, walaupun mereka tidak bisa melihat, kuping mereka, telinga mereka bisa mendengar. Mendengar bahwa Yesus sedang melewati mereka di dalam perjalanannya keluar dari Yerikho. Mereka mendengar nama Yesus. Pendengaran yang tajam. Ini yang ada pada kedua orang ini. Jemaat yang dikasihi Tuhan, melebihi daripada pendengaran ini, ada iman, ada kepercayaan di dalam kedua orang ini. Mereka beriman, mereka percaya bahwa Yesus sanggup menyembuhkan mereka. Yesus sanggup mencelikkan mata mereka, sehingga mereka bisa melihat kembali. Karena itu, mereka tidak menyia-nyiakan kesempatan. Mereka mulai berseru, memanggil Yesus, "Tuhan, Anak Daud, kasihanilah kami." Karena iman, karena percaya itulah mereka berseru kepada Tuhan. Berseru kepada Tuhan. Kata Tuhan dan kata Anak Daud ini adalah dua gelar. Dua gelar kehormatan yang ada pada Yesus, yang diberikan, yang diucapkan oleh kedua orang buta ini. Jadi dari pemakaian kedua gelar ini, istilah ini, menunjukkan bahwa kedua orang buta ini memiliki iman yang dalam akan Tuhan. Tuhan artinya sama seperti tuan. Tuan itu adalah pemilik, sama dengan Tuhan. Tuhan adalah pemilik kehidupan ini. Tuhan adalah pemilik alam semesta ini. Karena itu tepat sekali ketika kedua orang buta ini berseru kepada Yesus dengan memanggil gelar Yesus Tuhan. Yang kedua yaitu Anak Daud. Anak Daud adalah kata lain daripada Mesias. Karena di dalam Perjanjian Lama ada nubuat bahwa Mesias akan lahir dari keturunan Daud. Jadi Anak Daud itu artinya adalah Mesias. Mesias artinya yang dijanjikan, yaitu Juru Selamat manusia. Tuhan, Anak Daud, kasihanilah kami. Karena iman kedua orang ini, mereka meminta dengan kerendahan hati, dengan mengatakan, "Kasihanilah kami." Mereka sadar diri di hadapan Yesus yang tidak mereka lihat secara jasmani, tetapi mereka bisa melihat secara rohani. Ada tantangan. Orang banyak yang ada di sekitar mereka menegur kedua orang buta ini, menyuruh mereka diam, menyuruh mereka untuk tidak memanggil nama Yesus. Di dalam kehidupan kita juga, ketika kita berseru kepada Tuhan, tentu ada tantangan, tentu ada cobaan. Mungkin orang lain mengatakan, "Diam, nggak usah berisik." Atau mungkin tantangan dari dalam diri kita menyuruh kita diam. Tuhan tidak mendengar. Tuhan jauh dari kita. Tuhan sedang sibuk dan lain sebagainya. Ada tantangan baik dari dalam diri kita maupun dari luar diri kita. Untuk menyuruh kita tidak berseru kepada Tuhan, untuk tidak memanggil nama Tuhan. Tetapi oleh karena iman, iman yang kuat, iman yang kokoh, iman yang dalam, mari terus berseru kepada Tuhan. Terus berseru kepada Tuhan dan meminta dengan rendah hati. Apa pun tantangannya, maju terus. Berserulah kepada Tuhan. Tidak berhenti berseru kepada Tuhan. Berseru sampai ketemu. Berseru sampai bertemu dengan jawaban dari Tuhan. Ini yang dilakukan oleh kedua orang buta itu. Demikian kita di dalam kehidupan kita. Hasilnya, Yesus mendengar. Dan Yesus mendatangi kedua orang buta itu. Yesus berkata kepada mereka, "Apa yang kamu mau perbuat? Apa yang kamu mau Aku perbuat kepadamu? Kai atendu Kubahan man bandu?" nina Tuhan Jesus. Kembali oleh karena iman, mereka meminta yang mereka butuhkan. Mereka tidak minta kekayaan, mereka tidak minta uang yang banyak, tetapi mereka meminta yang merupakan kebutuhan mereka, yaitu bisa melihat. Mata mereka celik kembali, melihat kembali. Dan ketika mereka mengatakan itu, menyampaikan itu kepada Yesus, maka tergeraklah hati Yesus, lalu menyembuhkan mereka seketika itu juga. Mujizat terjadi seketika itu juga, mereka melihat. Melihat dengan jelas, melihat dengan terang benderang. Jemaat yang dikasihi Tuhan, Yesus Tuhan kita, Allah kita di dalam Yesus Kristus, Dia Maha Mendengar. Dan Dia mendatangi kita, anak-anak-Nya. Ketika kita berseru kepada Dia, Dia mendengar kita dan mendatangi kita dan menjawab permintaan kita. Memberikan permintaan kita yang merupakan kebutuhan kita. Mari percaya. Mari miliki kepercayaan itu bahwa Tuhan Maha Mendengar dan Maha Mengasihi. Mujizat Tuhan akan diberikan-Nya bagi orang yang percaya kepada Dia. Tidak ada yang mustahil. Itu firman Tuhan, itu janji Tuhan, itu pegangan bagi kita, anak-anak Tuhan. Ya, jemaat yang dikasihi Tuhan, mari berseru kepada Tuhan. Panggillah nama Tuhan. Dia Maha Mendengar, Dia dekat dengan kita. Dia bersama kita. Dan Dia sangat berbelas kasihan kepada kita, anak-anak-Nya. Yesus selalu memberikan jawaban bagi kita. Yesus selalu memberikan solusi, jalan keluar bagi kita, terlebih Yesus Tuhan kita memberikan keselamatan bagi kita. Jikalau kita ada kelemahan fisik pada saat ini, ada sakit penyakit yang ada pada kita, mari dengan iman berseru pada Tuhan. Demikian juga dengan persoalan-persoalan kehidupan kita, pergumulan yang kita hadapi di masa pandemi COVID-19 ini. Berserulah kepada Tuhan. Berserulah kepada Tuhan. Jangan berseru kepada subjek yang salah. Tapi berserulah kepada Tuhan Yesus Kristus. Dan mari bersabar. Bersabar, bertekun di dalam menunggu jawaban Tuhan. Teruslah berseru sampai Tuhan memberikan jawaban bagi kita. Exaudi artinya, "Dengarlah ya Tuhan." Dengan kata lain, Yesus mendengar kita anak-anak-Nya. Seperti pemazmur tadi, di dalam invokasio dan di dalam bacaan kita, dia sangat yakin bahwa Allah mendengar dia dan akan membela dia. Demikian kita anak-anak-Nya. Di dalam Minggu Exaudi ini, berserulah, sebab Tuhan sedia mendengar, dan tidak hanya mendengar, tetapi menjawab dan memberikan keselamatan bagi kita. Yang tidak berseru akan tetap di jalan buntu. Yang berseru didengar dan Tuhan bantu. Tuhan memberkati. Amin. Mari kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Terima kasih, Bapa. Kami sangat bersukacita, kami sangat bersyukur karena Engkau mendengar kami, Bapa. Engkau Maha mendengar akan segala seru doa dan permohonan kami. Dan tidak hanya mendengar, tetapi juga menjawab dan memberikan jalan keluar, memberikan keselamatan, memberikan mujizat bagi kami. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, alu mehamat mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Nuri Singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Seh paksana kita ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Tupung si pebulung persembahenta, mari ras kita rende. Kitab Ende-enden 471. Ermengkah Ukurku. Mari ertoto kita kerna persembahen ras seafatta. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Bapa. I bas pemasu-masuNdu kegeluhen kami, pendahin kami, maka enggo ialoken kami rejeki i bas Tuhan nari, guna keperlun kami si tep-tep wari. Sada bagin iulihken kami man baNdu, Bapa, sebagai persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Radu ras persembahen enda, bage pe persembahen pengataken bujur, perpuluhen, bage pe dukungen dana runggun, mari Bapa, aloken Kam, dingen ipasu-pasuNdu Bapa, tole Kam ras mulih simpar pasu-pasu, baik kesehaten, bage pe kiniliten, kedamen, kesangapen, iberekenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Bapa, ertoto kami, kerna kegeluhen kami bas sada minggu si reh enda. Tetap pasu-pasuNdu, tetap jaga kawali kami, Bapa. Terlebih i bas sangana virus corona si lit i sekitar kami, i bas bangsa ras negara kami, bahkan i bas doni enda. Mari Bapa, Kam sikawal kami, Tuhan. Kam bereken keselamaten man kami, Kam bereken kesehaten man kami kerina. Jenari kai nina pemerentah kami, tetap ipatuhi kami, tetap idalanken kami, sebab arah si Bapa, Kam tole mereken keselamaten, kejuah-juahen man kami kerina anak-anakNdu. Bapa, ertoto kami, i ja bas sada minggu enda, kami ngelakoken Pekan Doa GBKP, mulai bas wari enda, sada minggu dekahna, silakoken secara live streaming. Mari Bapa, enda pe ipasu-pasuNdu, kerina serayanNdu, subuk pandita, pertua, diaken, emeritus, bage pe jemaat sebagai song leader organis. Pasu-pasuNdu kerina i bas pelayanen enda, jemaat GBKP se-Klasis Jakarta Kalimantan, bahkan GBKP sedoni, kerina kami ertoto, kerina kami mindo, kerina kami erpingko-pingko man Tuhan, gelah arah si e susur perkuah ateNdu, keleng ate ras keselamaten si rehna i bas Tuhan nari man kami kerina anak-anakNdu. Senina turang kami, si lit i bas paksa sakit, jamah kami ya Bapa, sembuhken kami ya, mujijatNdu iberekenNdu man bana. Bapa, bangsa ras negara kami pe, bahkan doni enda, i bas memerangi penyebaren virus corona i bas paksa enda, sampati Kam, Tuhan. Jenari pe i bas tata kehidupan si mbaru, normal mbaru, tah pe new normal si sangana terjadi bas paksa enda. Mari Bapa, Kam si mpengasup kami beradaptasi alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, gelah i bas e keselamaten, kejuah-juahen jadi sikerajangen kami kerina anak-anakNdu. Bagenda me siafat kami, Bapa. Alemi kami bas kerina salah dosa kami, sebab reh kami man baNdu i bas Jesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam mencikep padan Dibata dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenNdu, kuendesken geluhku i bas penegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Pelengkap Kidung Jemaat 182, bait 1 ras si peduaken, Kuutus Kau. Bagi niajari Yesus Kristus, Tuhanta, pertoton Tuhan, mari ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si idat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, tetapkenlah ukurndu, ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Senina, senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kebaktin minggu enda enggo dung, gundari bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu.